Tiv txuj twg txij kuav txiv neeg lawm. Tus ntsia xwb tus, lawv meej rau, lawv meej rau ntsia txawg kuaj lawm. Txib txheej tub, yog nag twb kaus li txheej. Tus nuav neeg twg tsoo twg ntxhab keb kiv na, tab sis os. Ua li. Qhab tus ne. Ui má ơi, toàn xoay vào điện thoại chứ cũng ghi đâu. Đá được 6 phút rồi còn gì nữa. Má. Đi mẹ. Đá được 6 phút mình quay trận 2 đéo được. Lawv meej tau nkaj ntawj kuaj los mas, tas yog hlo mas kuj tau hlo mas. Meej tau mas nkaj tsev, nkaj tsev mas meej tau ntawj kuaj. Ntawj kuaj, tseeb qab niam. Tseeb qab niam. Kuv tau yog kuv txiv paus lawm tag, kuv paus mas xyoo los pawm tsav loj loj coj mus laij a. Kuv tau kuv txiv paus hlo. Tes txiv laij, tes txiv paus hlo a, txiv paus hlo a, tes txiv. Mej tau lawv zov xa tsi mas. Lej lawm tsi le. Tuaj xeem tig kab liav txib kheej nkav tig. Tus no yog txiv zuam tus ntsia txib txawg tus tus no. Đang lên mà hô ta chỉ tí tí ủng hộ ấy. Lej, txhob xej. Hô ta chỉ đang lên mà hô ta chỉ tau khian ni like đâu. Kim no kuv tso YouTube, kim tus ib like mas. Tsis tau zam lawm. Tus npawg, tus npawg. Koj tus zam foom tau yog tus tsi na. Loj xij foom laus tsi mas. Yog tus kuv mas loj xij khaws zoo. Koj tus yog lawv meej tub, lawv meej tub txuv tus kuv lawm. Ntawm no mas txiv nyuam txhua txaj yub heev los yog? Yog ntawm no mas ib puas tsawv tab sis muag. Tus txiv xeev tus. Txiv nyuam txhua txaj twb yib no na. Txiv xeev tus txawm qhov muag. Txawm lus pom muag npaj tiag heev os. Los zaj pom muag tas lawm. Toob được có 5 phút này. Anh mất 6 phút rồi đúng không? Anh mất 6 phút rồi. Bụn nhớ lại đền mất rồi.